Estudante hamutuk 100 resin mak la pase ezame nasionál tinan ne'e. Liuhusi konferénsia imprensa sesta ne'e, Ministériu Edukasaun fó sai rezultadu ezame nasionál períodu tinan 2024, iha ne'ebé estudante hamutuk 800 resin mak la pasa husi ensinu báziku terseiru siklu, nonu anu, no ensinu sekundáriu jerál, 12º anu. Ho númeru ne'e, tuir Ministra Edukasaun, Dulce de Jesus Soares, kompara ho tinan kotuk, tinan ne'e ki'ik, tanba tinan ne'e métodu avaliasaun la'ós de'it haree husi valór ezame, maibé haree mós ba estudante sira-nia partisipasaun iha eskola. Iha ne'e, iha ensinu báziku ne'e, iha 484 alunus mak reprovadu. Depois, iha ensinu sekundáriu jerál, iha 400 alunus mak reprovadu. Hamutuk 884 alunus mak reprovadu iha tinan ida-ne'e. Rezultadu tinan ida-ne'e kompara ho tinan liubá, iha diferensa boot tebes. Tinan liubá ita iha por volta de 3500 tal alunus mak la pasa ezame, maibé tinan ida-ne'e, i diferensa boot ida husi métodu de avaliasaun tinan ida-ne'e, mós ita aplika métodu foun, ne'ebé mak la'ós ita uza de'it valór periódika, la'ós uza de'it valór, eskola la'ós haruka valór ida de'it, lae. Maibé eskola kada trimestre, karik iha bahasa Indonézia ne'e ita koñese hanesan valór ulangan ka? Ulangan, iha bahasa Indonézia, ita dehan ulangan. Entaun, iha trimestre ida, iha valór ne'e dala hitu. Kada ne'e, profesór hanorin tiha unidade tolu, sira halo kedas be avaliasaun sumativa ida. Depois hanorin fali unidade tolu, halo avaliasaun sumativa ida. Depois, deskulpa, formativa, né? Avaliasaun formativa. Entaun, iha trimestre nia laran ne'e sei halo, Ministériu Edukasaun ezije pelumenus halo avaliasaun formativa ne'e dala neen. Entaun, iha primeiru trimestre, ita iha valór neen. I depois husi valór neen, ita soma mak sai nia valór períodu primeiru trimestre nian. Nune'e mós iha segundu períodu, sira haruka nafatin valór, hanesan ohin ne'e valór neen, ita halo ida-ne'e mak valór segundu trimestre nian. I depois husi valór sira-ne'e mak ita mais ho valór ezame nasionál, ida-ne'e mak sai valór atu deside estudante ida pasa ka lae. Ita halo kontrolu ida ke ita bele dehan másimu, mezmu la perfeitu, maibé esforsu ki'ikoan ne'e mak ita koko tau, atu nune'e la iha hanesan iha pasadu. Para já la loos, maibé ita rona katak dala ruma iha manipulação de valores dos estudantes. Aleinde ne'e mós, Dulce de Jesus Soares deklara estudante sira ne'ebé mak la pasa ezame nasionál la iha ligasaun ho problema falta profesór kada dixiplina durante ne'e. Mós ha'u-nia oportunidade atu klarifika, ami mós halo análize ba estudante sira ne'ebé reprovadu ne'e, la iha indikasaun